Esto ya lo están pidiendo para la estación ahí en San Roque, lo están pidiendo No me digas, bueno. para muchos paradores del verano. Las cosas brillantes siempre nacen de repente, señor Bueno, Campos. me pone contento que a la gente le gusta. Este es usted, ¿eh? Se reconoce, ¿no? Está buena la base, sí. Me sorprende. Esta parte la rompe. Ahí está, ¿ves? ¿Le gusta? Ahora viene la mejor parte. Ahora viene la mejor parte. Si no te vuelvo a ver, búscate otro querer. Si no te vuelvo a ver, La versión de Sebastián. búscate otro querer. Es un tipo hip hop. Sí, sí, lo que usted quiera. Está bueno, muchas gracias, gracias. Usted creo que puede tener ya una carta de presentación. ¿Le gustó? Me encantó. muchas Mire, gracias. llegó a un parador en el verano y escucha sus Sí, temas. lo hacemos, no hay problema. Estuvimos a punto de cerrarle Greenfields este fin de semana, pero como estaba medio mal de salud, Sí, no, yo decidí darlo de baja. Está Así bien. bueno, hay que cuidar al artista. Sí, por no, supuesto. no. Bueno, vamos a hacer entonces lo que pedíamos, un tema de Dos Indios Taballadas, La Chica de Ipanema. Ujú. A ver. Prueba el instrumento antes de campo. Muy bueno. Indios Taballadas. Un éxito total. Muchísimas gracias, señor Dani Gracias Campos. a ustedes como por la siempre. buena voluntad, ¿eh? Muy bien, muy bien, muy bien. Ahí estamos. Ahí estamos Ahí está. escuchando, qué lindo. Es muy ¿no? parecida Sí, esta. sí, sí, sí. Entonces, acordar a algún restaurante o alguna Por cosa supuesto. que viene y le dice, ¿qué se van a servir, chicos? Eso de servir está de más, señor. Vamos a ir rápidamente. Que me gustó mucho esto, o sea, de poder compartir así estos sonidos del mundo.